Oh, kardom. Neli men Mongol Sing Teron. Pini neli bangso ahong jutai along kevang nangkok ke, non kesengmi aparty Rajen Timung agroup atum aphansi neli jasemet kipun kangkung. Pima pulote neli latum aphan kelangdun ajir dingpiklo. Alanglitum abang excess alamsi kaningje, along along ameeting abang tame kaningje asonsi theklonglo. Tame laso along neli pudun kangtung lenlo. Bang sarsar palamthe, ahi yang bang therak rai kelang bangsi katherak pu. Pini neli kelangdun abang ke therak duklo. Pi apotlo pulote, along along APHLC asong aphansi alanglitum ke kasorsarlo. Tame alanglitum aphan nelitum ta chini mati. Rajen Timung konat pensi along along ameeting kedodam ret pu abang ke nelitum ta angton pen chini pame. Kedamtang arnisi herlang dak Mahamai constituency along alangtum CC committee nangkeseng. Khula dak ta alanglitum 28,000 labangso meeting along alanglitum poisa pilo. Kopi pusi pi nangkoklo pulote labang ke neli nangthanpo. Alanglitum meeting nangpadunji aphan Congress lapen BJP atum aphan alanglitum tangka pen panamlo. Labangso tangka pen nangpanam pen ajok labangso meeting along alanglitum aphan poho tame arvaklo. Pima pulote labangso ke alanglitum ke Karbi ahutur, khei ahutur Rajen Timung. Lasi neli ahin pen kipu kangtung lahenlo. Naina tame MLA election det pute latum abang ke achili ta avelo, ajat ta avelo. Neli arnivang tame aphrangsi nelitum APHLC ahut dorapet labangso kangjinso abangsi neli lam ethe ta ningje ingtungte. Pini arni an abang ke labangso alam neli APHLC aphan kasorsa, alangtum ke excess ongsi neli no kangbaksi non neli ke kipudun kangtunglo. Pini alanglitum tangka ajoine, pini Rajen Timung atum Judas Iskariot asonsi alangli mandetlo. Kristan atum adhorom along Jisu Khristo aphan kachojor, rup thomkep pen chojor detlo. Pini APHLC along tame Rajen Timung sitame alangli kuti thomkep pen APHLC amaiphu J I Kathar aphan alangli jordetlo. Judas Iskariot Rajen Timung atum agroup ke. Rajen Timung atum agroup kalo. Karbi Anglong political party along kedodun a-leader, Kristan atum a-leader ke, Kristan atum henlo khengno nailo non ke dak political along ke. Kedamtang Semson Sing Ingti ahut ke Aron Barin atum si bang dawai pidet pusi alangliphan ke pathilotlo pulo. Ta pini arni ke Kristan atum abangsi non e soitan akam si klemronglo, non ke rat atum chinino. Along along a-meeting Rajen Timung atum a-dialogue kemari neli ta arjudun loilo don atum. Lasi political along kedodun a-Kristan atum abang ke, a-leader atum abang ke Judas Iskariot atenglo non ke. Ahi yang abang therak re kelang abangsi therak. Lasi neli no tame neli ta kangbaklo don atum. Pini Rajen Timung ta BJP atangka vangsi along along a-meeting kedo. Dak Mahamai constituency along tame 28,000 atangka alangli finance lo dak. Hala dak ta nelitum amonit dopik, neliphan ke nang information nangpilo. Komatlo kepondun ke, komatsi ke a-president kechodunlo. Congress along keklemdun rong aso atum thang chini atumsi dak ta a-president kecho, CC a-president. Congress BJP atum aphansi pharo CC kenam. Mane kopilo pulote APHLC aphan kepaphukdunji aphansi alanglitum kam keklem. Lasi non ma neli pu kangtung henlo, Rajen Timung a-group henlo. Khei ahoturlo latum. Tame non ke nangli Tuliram akhei along pen nangli tangka van pame masi nangli non APHLC aphan paphukji pu bom. Monit ke-un-e bonta arnam ke-un nangliphan nangbisari aphan ke. Nangli chinilo bom. Non Himanta Biswa Sarma aphan ta non ke arnam si kabisarpo non BJP atum rempo. Pilo pulote, monit ke-un-e akam ta arnam un. Non Rajen ke arnam atengsi cheplang mati. Tame langho. Lake aporsi nangthanpo. Non pini Rajen along kedun toi atum ke poisa ajoine. Ani het, chuhet, Korkanthi along urang atum ponpak ta nelitum along Korkanthi urang atum abang ke. Netum ke poisa si kangdi sumso bahut kepak ta jokje atum. Lapente, Mahamai along, Congress lapen BJP atum nang dak CC committee along nangsengdun poisa aphan chot. Nanglitum matha tahai po. Je amonit nangdun toitoi pu. Are, neli ta pini kuti thom bak apoisa dote. Ajat aparty kali, neli independent mene thurdunji ta neli along nangtoi ke. Poisa do kardom sar, kardom puji. Nangli poisa dete bitu ta nangvai bang dei nangliphan. Kopilo nangli along along la APHLC aphan sorsar re. Nangli Rajen Timung akhai nangli chokchelang. Nangli si APHLC atum ke nangsor plat pu. Nangli poisa chuen tang ke ante. Nangli jongsi poisa chuen-elang pusonte, pini arni nangli APHLC alongsi doverji. Lahenlo. Lasi Assamese atum asar lamthe do. Lobh he pap, pap he mrityu. Di. Pini nangli ta labangso atangka ajoine pensi nangli pap dopo. Nangli pap pen ajoine si nangli ta la. Nangli kai jutkokpo. Neli ahin pen nangpun nangpun le. Pini tangka ajoine si Karbi akhei ke virbomlo. Pini tangka pen ajoine si ilitum Karbi an ke sorsar lo. Nanglitum matha pame tu. Neli ke political along kedun ke non APHLC along pass lo. Lapen ipaju ta APHLC non neli ke. Pini BJP atum jong hele neliphan tangka pen nangbai ta. Neli dunde. Pini Congress pen atum, Congress atum le vang ta neli dunde. Pini Rajen Timung a-group le neli along vang sitame neliphan batai batai lo phone nangkori. Pi pulo neli dunde det ke. Tangka le the kali. Arnam iri keng nangpi ke nang political along poisa chuen unoi pule neliphan nangpi kali. Monit atum ke kam klem nangji. Kam klem thek nangji. Neli pini kam keklem thek ajoine, neli osomar ne chepathe theklo. Neli political along ne poisa chuen unde, don marli atum. Neli political pen ajoine, ne man chepadamde. Pilo. Tangka ke pini do penap ave, don marli atum. Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen choningri kangtung helo. Ilitum tangka keluk pen ajoine si pini hemprek itum. 1951 pen pini 2005 an tame itum hemprek longledet lahenlo. Tangka keluk ajoine ilitum. Tangka ke ekai ta chithete kedordetlo. Pini langdam sinang. Keplang nai nai atum. Building achikim. Tala kep atum. Latum ta jupang thang amek janglong. Ilitum keduk atum mek janglongle ma? Keduk atum ta mek janglong pameji. Pini Assam along itum langdam tha. Pini Zubeen Garg ajoine thurjok. Ilitum Karbi atum la ave. Ilitum ke kachejong henlo, kasosorsa henlo, bang aphan kepudun henlo. Lahenlo to Karbi akhei atum kethek ke. Itum ekai along akam akejoi nai kopilo? Bang aphan kasorsa, bang aphan kepudun tot, bang aphan kejongdun, lahenlo kejoi nai akamlo don marli atum. Pini komane aphan dak thengthop thop pote ilitum kepudun pilo Karbi akhei ke. Amonit ta hoi le. Amonit ta son le. Lahenlo Karbi atum ke. Komane atum kachesong chepadukpiklo. Pilo pudunji ke. La ta malom suvet pule pu. Lason kejongdun henlo Karbi akhei ke non kevirpo. Assamese atum asar lamthe lahenlo. Lobh he pap, pap he mrityu pu. Pini itum akeluk pen ajoine. Pini tangka keluk pen ajoine. Itum akai, a-Karbi akhei atum kevirpo don marli atum. Ilitum jongsi tangka lukbom lang pulote, itum Karbi akhei kevirdap prang. Don marli atum. Lasi kedamtang ason pen itum ining chelar nangpo. Sitame ining kachirlar henlo akesung mailo perphe thak pen. Neli rong along phuri-o. Congress ahut komane aphan dongkol isi piloklo, tipkol isi. Alanglitum labangso adongkol pen ajok non ta Congress aphan tingne. Pi pulo? Aning achelar thekthe pulo. Congress adhu komane sakori piloklo. Non pu ta aning chelar thekthe. Pi pulo? Karbi atum ke ipap nangrodetji pu. Ta Karbi alam asar lamthe do. Pap bang thurkrap he. Pini national along kedo atum ke pachobai pachokai pensi non ke latum haibomlo. Latum bangsi thurkraplo. Pini APHLC atum ke ahok alam kethan pen ajok. Non pu ta Karbi akhei atum ke bisa selang. Nang asor sarlo. APHLC atum aphan ke Karbi atum ke hi-i si nangte non pu anta. Mo APHLC nanghaidet te, netum ta virdundet pule pusi chematha. Mane APHLC asong aphan hi-i si nangtelo. Pi pulo pote ahok kematha pulo. Si pini neli ke ning kipungsi neli ke laso social media along kevanglo. Pini tapat along Karbi atum jongsi ning isipet pute, itum Karbi Anglong aktong ano choi jot sedak itum chesong nam nang ke. Kopilo chesong thekthedet ke. Pini Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum Tuliram akhei, Karbi Anglong adui ahoi abang ke chelangdun thekthe si. Mass joining puta ano hodai ta lapulo. Amek jang thekthe ano jek nangtheklo. Mantu si kathang pu ma? Mantu si poho arvak kanglong pu ma? Mantu si APHLC Congress pangrumpet pen 3000, 2000 labangso news pilong ma pulok si akamathalo Tuliram Ronghang ke. Pini tapat along asong ke alangli ke Karbi Anglong ari cholo. Alangli si chesong nangpo ke da. Alangli adai dokok. Itum news along theklong-etlo ke. Hadak a-battalion atum pulo. Lake Karbi Anglong kalilo. Lake Meghalaya alongle lo. Itum rat atum ke manghulo. Hadak alongle ke abang ke already ke Meghalaya sor aphan pi-etlo. Give and take policy pu alongsi itum alongle padu pidundetlo. Pini Karbi Anglong a-CM pilo ningje ke Meghalaya atum aphan condemn lo pu. Labangso condemn ke nino pen arun longledet nangpo pini alam, pini pen ke. Condemn pu kopilo? Konatlo kerodam ke? La condemn lo pu alam e ningje nanglo. Team Karbi Anglong sor ta condemn pu ke nahok ta rodamde. Pini neliphan condemn kali, phak so biso nangtono. Nere nekeng ta so pajir pajarje. La condemn lo pu alam ke Karbi atum ningje nangne. Ilitum akam si klem nangji. Pilo condemn lo pu kaningjever nangpo ke? Condemn lo pu kaningje pen jongsi kechun rat itum akam choklem nanglo ke. Pini ili sai ta choklem nangnelo. Pini hai ta chobai nangnelo. La condemn pu alamthe abang neli ke neli no kangbaklo. Penap ningje thulang neli. Anso si ningje thulang neli. Non abang ke ning ipunglo.